Kui Eesti 100. Sünnipäeva puhul küsiti, mis nähtused seostuvad Eestiga kõige rohkem, nimetati Arvo Pärdi ja laulupeo kõrval just raba. Aga kas me teame, mis see raba on? Ega üldkeel raba ja soo vahel vahet teegi. Ajalooliselt on eesti keeles soo all mõistetud lagedat madalsood, kus vesi võib ulatuda üle kummiku serva. Rabaks nimetati kõrgemat ja kuivemat sood. Raba mülkaid ja raba laukaid on seostatud üleloomulike jõudude ja müstiliste juhtumistega. Raskel ajal on rabast ka varju leitud. Sõnal raba on veel üks tähendus. Õlle ja kalja valmistamisel järele jäänud paks pudrutaoline mass. Need kaks raba tähendust arvatakse olevat päritolult sama tüvi. Aga tähendused on eristunud. Mõnikord ütleme, kellelgi on raha nagu raba. Mine võta kinni, kumba raba selle all silmas peetakse. Aga kui keegi on omadega rappa läinud või ollakse jutuga sohu jõudnud, on kindel, et olukord on päris täbar. Ei loe see, et sood ja metsad on meie planeedi kopsud ja et rabad päästavad meid kurja süsihappegaasi käest. Kui miski on keeles aastasadade jooksul kinnistunud, on see väga visa muutuma.